Evet, tekrardan selamlar, tekrardan merhabalar, tekrar kanalıma hoş geldiniz dostlar. Dostlar, bilmiş olduğunuz üzere yeni lastiklerimizin montajını gerçekleştirmiştik. Yeni lastiklerimizle ortalama 400-500 kilometre daha yapmamıştık ki lastiğimize tam şu görmüş olduğunuz noktadan, şöyle tam şu parmağımın ucundaki noktadan yanlamasına bir adet çivi girdi. Lastiğin havasının azaldığını fark ettik. Çiviyi çıkarttık. Otolastikçiye bir adet fitil attırdık. Şu çıkan fitilin içindeki kısmı, şu da tekerin içinde kalan kısmı dostlar. Bu fitil de şu an söktük. Şöyle görmüş olduğunuz gibi profesyonel ekipman getirttirdik. Bunlar direkt otomobillerde kullanılan, dupleks lastiklerde kullanılan solüsyonu. Bu da deliklerin üstünü kapatmak için bu solüsyonla beraber kullanılan yama. Şimdi dostlar, fitil randıman vermedi. Yatay olduğundan dolayısıyla, bu şekilde yatayına girdiğinden dolayısıyla çivi, fitilimiz randıman vermedi. İster istemez hava kaçırıyordu. Dikey olsa belki bir randıman verebilirdi ama yatay olduğundan dolayısıyla randıman vermedi. Hava kaçırıyordu. Jantımız da şu şekilde. Jantı da tekrar söktük. Artık bu lastiği söktük, bayağı usandırdı. Zaten tekerimizi yeni takmıştık fakat şansa kadere yeniden bir patlak tamiriyle daha uğraşmaya fırsat bulduk dostlar. Şimdi öncelikle şöyle göstereyim. Bu normal otomobillerde kullanılan, otomobil lastiklerinde lastikçilerin kullandığı yamalar dostlar. Bunun tam olarak genişliği ortalama 3-3,5 santim civarında bir genişliği var. Yeterli. Motosiklet lastikleri için gayet yeterli. İnternetten getirdim. Şunun tam olarak fiyatını bilmiyorum. Bu da bu şekilde. Yeşil solüsyon diye geçiyor. Satıcı bunu başka bir marka siparişi geçmişti ama bundan gönderdi. Bunu 179 TL'ye sipariş geçmiştim fakat 299 TL şu an internet satış fiyatı mevcut dostlar. İkisini de normal malum internet sitelerinden tedarik edebilirsiniz. Şimdi tam olarak burada görmüş olduğunuz yamanın içerisinden dostlar fitillerimizi tekrardan çıkarttık. Birkaç takım zımpara işlemi yapacağız işten. Şimdi hep birlikte bu lastiğimizin yama işlerini yapmaya başlayalım dostlar. Evet, şu an tam şu parmağımın ucunda delik kalıyor. Ben sadece şu zımparalar, bu ağaç zımparası olarak geçiyor dostlar. Bunlar işlem görüyor mu, yani tekeri zımparalamakta yarar gösteriyor mu diye ben birkaç deneme yaptım. Gerçekten iş görüyor. Normalde motor, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, normalde lastikçiler bunu direktmen havalı bir cihazla, zımparayla direktmen zız zız diyor 2 dakika. Yani 3-4 saniyelerini almıyor buraları zımparalama işlem, ama biz de yavaş yavaş kendi çapımızda uğraşmak istediğimizden dolayısıyla böyle yavaş yavaş buranın zımpara işlemini, yani şurada gözüken şu parlak yüzeyi alıp solüsyonun işlemesi için şu deliğin etrafını, yani şöyle de üstüne de koyayım tam deliği ortalayacak vaziyette. Yani şu bölgeyi pürüzsüz bir şekilde, şu kenardaki tümsekler mevcut. Bu tümsekleri tam şu bölgeden yok edecek seviyede dostlar. Burayı zımparalayacağız. Daha sonrasında solüsyonumuzu sürmeye geçeceğiz. Şimdi internetten biraz ben de tamir yapmadan önce ister istemez araştırma aşamasına geçtim. Tabi bu şekilde tamir videosu çok az. Yani özellikle motosikletini kendi tamir etmek isteyen, mesela motosiklet duplex lastiğini kendi tamir etmek isteyen arkadaşlar için bu şekilde dostlar tamir videosu çok az olduğundan dolayısıyla ben de bunu değerlendirip ufak da olsa bir video çekmek için video kaydı almaya başladım. Bakalım şöyle ufaktan zımpara işlemlerini yavaş yavaş gerçekleştirelim. Bu ilk parlak katmanı alana kadar ve de şu kenardaki çizgilerin yüksekliğini alana kadar zımparalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Daha fazla da almaya gerek yok dostlar. Bu katmanı aldıktan sonra solüsyonumuz ister istemez nüfuz edecek kıvama geliyor. Özellikle bu seviyede dostlar şu şekilde içinde toz pislik kalmamasına özen gösterirseniz. Şimdi dostlar solüsyonumuzu ufaktan sürelim. Normalde dış lastikte tam şu bölümden girmiş. Fakat yanlamasına çivi girdiğinden dolayısıyla şu bölüme kadar gelmiş. Yani normalde dışındaki delik normalde 1 santim daha sol tarafında. Fakat tam şu bölüme kadar çivi yanlamasına geçmiş dostlar.
solüsyonumuzu tam ortalayacak vaziyette. Bu şekilde biraz yedire yedire, fazla da olmasına gerek yok. Ortalama şimdi bu solüsyonun üstü kuruyana kadar aynı balyey sistemi şeklinde bu solüsyonun üstü kuruyana kadar dostlar bekleyeceğiz. Yani şöyle söyleyeyim, bu solüsyonu sürmüş olduğumuz bölgede parlaklık kalmayana kadar bunu bekleyeceğiz. Daha sonrasında ise halihazırdaki yamamızın transfer bandını kaldırıp tam merkezi noktasına yerleştireceğiz dostlar. Evet, şu an ortalama 1 dakika civarında oldu dostlar. Yani bol gözüken yerler biraz, aslına bakarsan tam şu bölümler kurumadı ama orta bölümler biraz daha kurudu. Ortalama bir 10-15 saniye daha bekleyip yamamızın transfer bandını söktük. Bunu tam merkezi noktasına yerleştireceğiz dostlar. 10 saniye sonra merkezi noktasına bunu bu şekilde bırakacağız. Daha sonrasında ilk önce ortasından yanlara gidecek seviyede şöyle elimizde yamanın yapışması için ilk enerjiyi, ilk kuvveti vereceğiz. Daha sonrasında ben şöyle bir kapalı anahtar yardımıyla ortadan başlayıp bu şekilde yanlara doğru daha güzel yapışması için dostlar bu şekilde yamamızı ezeceğiz. Gerçekten hava kaçıracak mı dostlar? Randıman verecek mi? Bu konular hakkında da ufak bir shorts videosu olarak kanalıma bilgilendirme videosunu yüklerim. Şu an yamamızın işlemi tamam. Şimdi bu bandı kaldıracağız. Dostlar, bu üstündeki bandı da kaldırırken yamanın aslına bakarsan yapışıp yapışmadığını kontrol etmek adına bunu kaldırırken yamada kalkarsa demek ki solüsyon tam anlamıyla kurumamış veyahut da zamanını kaçırmış oluyoruz. O yüzden bu üstündeki şeffaf transfer bandını da kaldırmayı unutmayalım. Şu şekilde odaklarsa yamamız da gayet güzel ve iyi yapıştı gibi gözüküyor şu anlık. Tam olarak net bir şey söyleyemiyorum ben de. İnşallah yapışmıştır. İnşallah gayet güzel bir şekilde yama olmuştur diye umut ediyorum dostlar. Bakalım. Tabii ki fitil geçici çözüm. Fitil bir müddet sonra ister istemez hava kaçırıyor dostlar. Her motosiklet kullanıcısında bu tarz bir tamir takımının olması gerektiği kanısındayım. Motosiklet lastiği olduğundan dolayısıyla tekerin dişleri biraz kalın. Yani kışlık lastik. Şimdi tekerin ana levhası da biraz ince olduğundan dolayısıyla dişleri hissedebiliyorsunuz. Şu çıkıklık biraz kalın gözükmesi aslında beni de tereddüt ettirmiyor değil yani. Biraz sanki sağlam olmamış gibi bir kanı var içimde. Fakat bunun normalde sökülmeyeceğini söylüyorlar. Şöyle tırnağımı takayım. Kalkmayacağını, hava kaçırmayacağını söylüyorlar. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Şu an şöyle gördüğüm kadarıyla gayet güzel bir şekilde yapıştığı kanısındayım. Bu yamayla dostlar bisiklet şamyeli veyahut da iç şamyel, motosiklet iç şamyel yamalarında yapıldığını internet videolarında gördüm. Ben de bu konu hakkında detaylı bilgi siz değerli izleyicilere çekmek için normal patlak şamyellerim mevcut. Benim daha önce şamyelle teker kullandığımdan dolayısıyla o şamyelleri de tamir etmek açısından hem de size bilgilendirici bir video, yapım videosunu çekme açısından siz değerli izleyicilerime şamyelde de bu ürünleri kullanıp size bilgi vermek için detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum dostlar. Yamamız da buraya kadardı. Bundan sonraki süreçte lastiğimizi jantımıza takacağız. Daha sonrasında havasını vuracağız ve de işlemlerimizi sonlandıracağız dostlar. Buraya kadar izleyen tüm dostlara, gönüldaşlara saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Artı bir abone olarak kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.